Ну, үҙемдең дә шул теге бер сәйер яҡтарым барыбер бар инде. Эт нимә эшләй икән, ҡараныҡмы? Һәм шуның ул аҫтында үтеп алһаң, ул менә уңышһыҙлыҡҡа. Һамаһығыҙ, хөрмәтле тыңлаусылар, һеҙҙең белән башҡорт һөйләй. Мин Марина һәм минең белән виртуаль студиябыҙҙа ғәҙәтенсә Диана һәм Физилия. Сәлам, ҡыҙҙар. Сәләм, Өфөнән. Сәләм, сәләм. Хәйерле иртә беҙҙеңсә. Эйе, бик иртә әле. Сәй саҡ эсеп ултырам, уйыным өсөн. Эйе, Марина ғәҙәттәгесә беҙҙең ысын башҡорт. Сәйһеҙ бер подкасты ла яҙҙырмай. Эйе, тәмле дә йылытып ултыра. Хәлләрегеҙ нисек, ҡыҙҙар? Оҙаҡ һөйләшмәнек. Эйе, шул оҙаҡ ҡына күрешмәнек. Минең туған көн үтеп китте бит инде, 36 тулды миңә. Хәҙер инде тағы ла яңы йыл етеп килә, шундай декабрь бик насыщенный итеп әйтергә мөмкин. Һеҙ, Физилия, Рождествоға әҙерһегеҙме? Беҙҙең яйлап әҙерлек бара. Эйе, декабрь айында ниместер әйтмешләй гел, стресс та стресс инде. Белмәйем инде хәҙер шул ыңғайға стресс тип тик йөрөйөм, эшләгән эш күренмәй, но стресс. Эйе, шулай. Бер яҡтан йәрминкәләрҙе был юлы үткәрмәһәләр ҙә, бик күп нимәләр ябыҡ булһа ла, барыбер стресс тип әйтәйем әле. Беҙҙең бит инде менә хәҙер декабрь айында бик ҙур әҙерлек яңы йылға бара, әммә белеүемсә, Европа илдәрендә иң мөһим байрам ул Рождество. Хәҙер башҡорт һүҙе бар икән, Раштыуа. Беҙгә шуның турала һөйләшеп алырға кәрәктер тип уйлайым, ҡыҙҙар. Эйе, алла бирһә, булыр уға ла тема подкаст бик күләмле килеп сығыр тип уйлайым, сөнки ысынлап та Германияла, Англияла белмәйем, Германияла иң мөһим байрам ул Рождество. Яңы йылды байрам итеүен итәләр, әммә иң ныҡ әҙерлек шул Рождествоға бара, шуны көтөп алалар. Бында Баварияла бигерәк тә христиандар күп булғас, католиктар ныҡ мөһим байрам инде. Эйе, дөрөҫ, Физилия, бик мөһим байрам. Әммә мин икенсе темаға күсергә теләгәйнем. Мин бөгөн менә иртәнерәк сынаяғымды төшөрөп ебәрҙем һәм беҙҙә бит инде шул ырым бар. Тарелка һәм кәсә батып сыҡһаң, беҙ бәхеткә тип әйтәбеҙ бит инде. Һәм миңә шул тип ҡыҙыҡһынып, төрлө ырымдар һәм төрлө хөрәфәттәр тураһында һөйләшеп алырға тәҡдим итәм, ҡыҙҙар. Һеҙ нисек? Минеңсә, ул бик ҡыҙыҡ тема. Һеҙҙә лә бәхеткә тейҙәрме? Һин беҙгә тигәс, ул Англияны әйтәһеңме? Әллә Рәсәйҙе әйтәһеңме? Әллә Башҡортостанды әйтәһеңме? Беҙҙә Рәсәйҙә, Башҡортостанда һымаҡ. Мында шул бәхеткә тип ишетмәнем. Шуға айырмаһы барҙыр тип уйлайым. Мына Марина, һинең бер нисә көн элек Инстаграмда пост уҡығайным. 8 йыл йәшәйһең икән Англияла. Шуға һин бик ондағы булған ырымдарҙы белеп бөткәнһеңдер. Беҙгә лә ҡыҙыҡ булыр ул темаға тыңларға. Һәм дә Физалия, Германия яҡтарында ниндәй ырымдар бар икән, һәм суеверияларҙы ла һөйләшеп китәйек тип уйлайым. Эйе, шәшке ватылғас нисек реакция инде тигәндән, Германияла неместәрҙә лә бар ул. Шәшке быяла нимә ватылһа, шәрбен бриңен глюк тип әйтәләр. Ул теге быяла, шәшке ярсыҡтары бәхет килтерә тип шул уҡ ырым. Әммә теге бик беҙҙәге һымаҡ ярамай, ярай тип бик аҙым һайын әйтеүсе кеше юҡ. Тура килеп кенә күп кенә хөрәфәттәр, ырымдар улай башҡа килмәй беҙҙәгесә. Эйе, дөрөҫ. Мин дә шулай уйлайым. Мында дуҫтарым, улар бигерәк ышанмай тип әйтермен. Менә беҙ бит инде өйҙән сыҡҡас, яңынан инергә кәрәкмәй тип әйтәбеҙ. Юҡиһа һинең эштәрең уңмай тип әйтәбеҙ. Әммә мында кеше берәй нимәне онотһа, кире өйөнә инә. Шулай беҙҙә бит инде ни онотһаң, шунһыҙ ғына эштәремде эшләп алырмын тип китәбеҙ бит инде. Юҡ, Марина, мин әҙерәк төҙәтәйем әле. Беҙҙә Рәсәйҙә берәй нимәне онотһаң, керергә ярай, әммә кергәс бөтөн бер ритуал үтеп сығырға тейешһең. Бер шәшке һыу эсеп, көҙгөгә ҡарап, шунан тағы нимә белмәйем, төкөрөнөпмө. Бында ундай нимә юҡ. Мин бына үҙемдән һиҙәм, ул минәне автоматик рәүештә эшләйем. Бында ла яңынан керһәм, шулай итеп бер йотом һыу эсеп, көҙгөгә ҡарап, мине ирем аңламай ҡайһы берҙә. Мин аңлата алмайым. Әйткәндәй, был ырымдарға ышанырғамы, юҡмы, ул үҙебеҙҙән тора бит инде. Шуға һеҙ нисек уйлайһығыҙ, мына ысынлап та ғаиләнән килә микән ул, әллә йәмғиәттән килә микән? Мына шул ырымдарҙың үҙҙәренең мына булыуы, уларға ҡараштар, мына һеҙ нисек уйлайһығыҙ, ҡайҙан киткән икән ул?
Бер яктан гаиләнән дә килә, икенче яктан йәмгыятьтән дә килә дип уйлыйм. Сөнки бына уйлаһам, безнең өйдә лә ундай нимәләр була торгайны, бик теге ягылып ятып нимә эшләмәһәң дә барыбер кайбер нимәләрде үтәргә кәрәк ине. Бына әсәйем, бабушка була инде урысса, өйдә һыҙғырырға ҡушмай торғайны, мәсәлән, мин уны һаман да үтәйем. Өйдә һыҙғырһаң, берәй ҡаза була, бәлә була тип, тышта һыҙғырһаң, ел сыға тип. Шунан һуң тағы нимә, берәй юлға, оҙон юлға йыйынһаң, әҙерәк ултырып алырға. Шунан һуң оҙон юлға йыйынған кешенең алдынан башҡа кеше ишектән алдан сыҡмаҫҡа тейеш, оҙон юлға йыйынған кеше сығырға тейеш, башҡа кеше сыҡһа, уның юлын киҫә нисектер, йә уңмай тигән һымағыраҡ шундай ышаныуҙар йәшәй торғайны. Шуны мин әле лә үтәйем автоматик рәүештә, бик теге осознанно тип әйтмәйем, ҡайберҙә үҙем уйланып ҡына китһәм, башыма барып етә, аңламам, мин шуларҙы үтәп йөрөйөм үҙем дә белмәйенсә тип. Мин дә шул яратмайым инде өйҙә һыңғырға берәй кеше. Әммә ул йәмғиәттән дә киләдер инде, элекке тарихтан. Мәҫәлән, мында Англияда шул бер ырым бар. Белмәйем, ул Рәсәйҙә бар икән, юҡ, ишеткәнем юҡ ине. Мында Англияда баҫҡыс аҫтында үтергә ярамай тип әйтәләр. Сөнки стенаға терелгән баҫҡыс ул виселица һымаҡ күрелә. Һәм шуның аҫтында үтеп алһаң, ул менә уңышһыҙлыҡҡа тип әйтәләр. Шул боронғо тарихтар йәмғиәттә торған бит инде, һәм хәҙер дә мында беҙҙә виселица юҡ, әммә кеше хәҙер дә шуны ҡурҡа бит инде. Ҡурҡа түгел инде, ышана. Эйе, ул ырымдар, быуаттар буйына кешенең аңына һеңгәндә, теге хәҙерге заманда уны кеше аңлата алмай, әммә ул подсознанияла терәлеп ҡалған бер ырым инде. Ҡыҙҙар, ошондай һорау бер бар, кем нисек уйлайҙыр инде. Бына беҙ хәҙер һөйләштек бит инде. Бер нәмәңде онотһаң, кире ҡайтһаң, ошондай бер ритуалдар эшләргә кәрәк. Ул ырыммы, әллә суевериеме? Бына уларҙың айырмаларын кем нисек күрә? Урыҫса әйткәндә суеверие тип уйлайым, башҡортса хөрәфәт тип тәржемә итә бит инде. Минең уйымса, мин нисек аңлайым, суеверие ул ниндәйҙер мистик, серле, бер мәғәнәле ырым. Ул фәнни яҡтан тикшерелмәгән, әммә ул бар. Примета, ырым, ул нисектер барыбер фәнни яҡтан аңлата алырлыҡ бер ышаныу тип уйлайым. Был минең фекерем. Мин дә шулайыраҡ уйлайым. Суеверияны алғанда инде, улар суеверияға ышанған кешеләр ниндәй? Улар бигерәк ҡурҡаҡ, улар бигерәк осторожный. Шуға ла суеверие ул мына ҡурҡыу тураһындар тип уйлайым. Ырымды алһаҡ, ул кәңәш һымағыраҡ күренә. Шул дөрөҫтөр. Мәҫәлән, әйтәбеҙ бит ҡарлуғас түбән осһа, ул ямғырға тип. Шул дөрөҫтөр, сөнки ул унда давление нисектер, шул ҡош һиҙә бит инде. Шуға ул предвестник тип әйтәйек инде, ул ямғыр килә икәнен. Әммә шул суеверие тип әйтермен, өйҙә сатыр асырға ярамай. Һауа торошо өйҙә боҙола тип әйтәбеҙ. Ул суеверие тип әйтермен. Әммә уның да тарихын тураһында уҡып сыҡҡайным. Беләһегеҙ киләме? Эйе, бик ҡыҙыҡ. Шунда күп теориялар бар. Иң оҡшаған миңә береһе. Ул Англиянан килә тип әйтәләр. 18-нсе быуатта был сатырҙарҙа стальные спицы тип, нисек әле ул? Ҡорос эңәләр буламы? Эйе. Ҡорос энәләр булғайнылар. Һәм өйҙә һин шул сатырҙы асһаң, ул бигерәк тә хәүефле эш булғайны шикелле. Шунан килә тип уйлайым. Ҡыҙыҡ булды миңә был теория. Мин быны белмәйем бығаса. Беҙ өйҙә былай зонтты асабыҙ, киптерергә ҡуйғанда нисектер уны уйлаған да юҡ ул. Минең күбеһенсә шул Рәсәйҙә һеңгән ғөрөф-ғәҙәттәр, ырымдар, хөрәфәттәр башымда инде. Әйтеүемсә, мин уны теге белмәйенсә автоматик рәүештә ҡулланам. Ҡайберҙәре менән иремде лә аптыратам, шуға минең башыма барып етте. Минең ни ҡыланып йөрөгәнем, мәҫәлән, беҙҙә бысаҡ сәнске төшһә иҙәнгә, мин 3 тапҡыр туҡылдатам да шунан һуң күтәреп алам. Бер заман мине ирем һорай, нимә эшләтәһең ул, нимә аңлата ул тип аптырап ҡарай инде. Шунан барып етте нимә эшләгәнем. Аңлатырға тырышам, был аңламай. Сөнки уларҙа ундай ырым юҡ бит инде. Беҙҙә теге бысаҡ килһә, хәҙер берәй ир әйтмәйенсә килеп керә тип. Шул килмәһен өсөн 3 тапҡыр туҡылдатып алаһың. Беҙ бигерәк ҡунаҡсыл бит инде. Эйе, шулай, мин дә шулай эшләйем. Сәнске ҡалаҡ булһа ҡатын бит инде. Бына мин шулай итеп, берәй ерҙә берәй нимес ҡыҫылып тороп ҡалғандыр инде юлдың ҡабыртаһында.
Ҡарала, мин белмәгәйнем, ылайтып, беҙҙә вилка төшәш әйтеп әйтәләр ине. Бысаҡ тураһында ишеткән бар ине, әммә мин туҡылдатырға икәнен белмәгәйнем. Беҙгә ҡунаҡтар килеп етә лә ҡуя бит инде өйгә. Әммә Физилия ҡыҙыҡ итеп әйттегеҙ. Беҙ ҙә туҡалтабыҙ бит инде. Бысаҡтымы йәки сәнске, әммә ҡайҙан төшөп килгән икәнен беҙ шунда тоҡолорға кәрәк. Иҙәнгә түгел. Һеҙ иҙәнгә тоҡалаһығыҙмы? Ну, минең күбеһенсә теге иҙәнгә төшөп китә бит инде. Шунан һуң мин иҙәнгә туҡылдатып алам. Ҡайҙа төшә, шунда туҡылдатып алырға. Уны ла миңә әсәйем өйрәткәнсә мин иҫләйем, өйҙә шулай итеп эшләй торғайныҡ. Бына мин шуны белмәйенсә теге автоматик рәүешендә эшләп тиге йөрөгәнем, уйламайым да, ул башыма һеңгән бит инде. Шунан һуң ирем мине ҡарап күҙәтеп йөрөгән дә бер мәл шул аптырағас, һорап ҡуйҙы инде. Хәҙер ул минән көләһәр, үҙе артымдан ҡабатлай бысаҡ төшөрә бирһә, һөйләнә өс тапҡыр. Һеҙ ҡалай ҡунаҡтар яратмайһығыҙ ул? Физилия, ғаиләгеҙ менән. Ҡунаҡ яратмауҙан түгел, ул әйтәм бит, башҡа һеңгән бит инде нисектер. Ә бына ул да булғанда беҙҙән ысынлап та кеше өҙөлмәй ине, ялҡып китәһеңдер инде. Кеше килгән һайын сәйнүк ҡуйырға кәрәк бит инде, һинең башҡа эштәрен көтөп тора, ауылда беләһегеҙ бит инде, тауыҡ үсекләһә лә эш бөтмәҫ. Ә беҙ магазин эргәһендә генә торабыҙ еще. Магазинға кеше килә лә ваҡытынан алда, беҙгә кереп көтөп ултыра, шулай итеп. Әсәйем дә ялҡҡандар инде, шулай итеп өйрәтә торғайны. Бына әсәй тип һөйләп киткәс, бына баласаҡ тип һөйләнең бит инде. Миндә ошондай бер хәтирәм бар. Йәйгеһен бөтә каникул буйы бит инде беҙ ауылда үткәрә торғайныҡ, ҡартай менән өләсәй эргәһендә. Өләсәйемде беҙ бабу тип йөрөткәнбеҙ. Бабушканан ҡыҫҡартып бабу тип, ул бер ҙә ҡаршы сыҡманы, ярата ине, шулай итеп уны үҙенең уникаль исеме булған өсөн. Һәм йәшенләп тороп ямғыр яуа башлаһа, ҡормаларҙы ҡороп, алтын алҡа таға торғайныҡ бит инде бәләкәй саҡтан, ҡолаҡ боҙолмаһын тип ҡыҙҙарҙы шулай өйрәтәләр ине. Шуларҙы вис систереп, беҙҙе карауаттарға һалып ҡуя торғайны. Көндөҙ булһа ла, кис булһа ла, ундай бер ниҙе иҫләйем бына. Ырымдыр тип уйлайым инде тоже үҙемсә. Һәм бына ошондай бер уй килде яңы. Ырымдар улар электән бик мөһим роль уйнағандар тип уйлайым беҙҙең халыҡтар өсөн. Ә хәҙер бына технология, интернет, шундай нейҙәр үҫешеп киткәс, хәҙер беҙ хайуандар һауа торошо алдынан, үҫемлектәр үҙҙәрен нисек тоталар, шуға беҙ бик электән ҡарашыбыҙ көслө булған. Беҙ бына хәҙер уяндыҡ бит инде, тәҙрәнән сығып ҡараныҡмы һауа торошо ниндәй икән, эт нимә эшләй икән, ҡараныҡмы? Мин ҡараманым тигән был. Әммә элек шул бик көслө булғандыр тип уйлайым, һәм шунан киләлер инде. Ә хәҙер бит инде беҙ бына телефонда, телевизор, ярар өйгә эшләйбеҙ инде балалар менән, берәй ҡайҙа прогуляция итергә сығып киләбеҙ бит инде. Ундай нәмәләргә хәҙер бик ҡарамайбыҙ, ҡыҙғанысҡа ҡаршы тип әйткем килә. Һин ҡормаларҙы ябып тигән, беҙҙе алҡаны систермәй ине әсәйем, беҙгә көҙгөләрҙе ябып ҡуйырға ҡуша ине. Көҙгөләрҙе әйткәндәй, кеше үлгәндә лә, өйҙә мәйет булғанда ла, бөтөн көҙгөләрҙе, телевизорҙарҙы ябырға ҡушалар. Уның икенсе төрлө нейе бар. Ул теге яман көстәрҙе тарта тип, көҙгө менән ныҡ бәйле күп суевериялар, ырымдар бар бит инде. Шул яҡтан булһа, йәшенгә килгәндә, ул йәшен иң беренсе шул көҙгөгә ата тип мине аңлата торғайны, әсәйем үҙенә тарта йәшенде тип, шуға һаҡланыу сараһы булараҡ. Уйлап ҡараһаң, ысынлап та Диана, ул беҙҙең халыҡҡа, элек халыҡ күберәк тәбиғәт менән ныҡ бәйле булған бит инде. Тәбиғәтте күберәк аңлаған, нығыраҡ күҙәткән, сөнки ул күп ваҡытын тәбиғәттә үткәргән, телевизор, телефон, ундай башҡа техникалар булмаған бит инде, тормош ауыр булған. Беҙ хәҙер бер яҡтан ул кәрәктер ҙә, күп ырымдарҙа барыбер ысынбарлыҡ бар бит инде, ул тиктән тиккә генә килеп сыҡмаған. Эйе, шулай тип уйлайым. Бигерәк тә беҙҙең башҡорт халҡы ул бит инде күсмә халыҡ булған, үҙҙәренең күп кенә йылҡыһы булған, һәм шуға бәйле күп кенә ырымдар бар икән. Әйткәндәй, беҙҙең тыңлаусылар тыңлап ҡына ултырмағыҙ, һеҙ ниндәй ырымдарға ышанаһығыҙ, мында комментарийҙарҙа яҙып ҡалдырығыҙ. Эйе. Һәм иң мөһиме, әйтегеҙ беҙгә, һеҙ менә бысаҡты йәки сәнскене төшөрөп ебәрһәгеҙ, ҡайҙа һеҙ аны таҡылдатаһығыҙ. Немецтәрҙең үҙҙәрендә шундай ырымдар, суевериялар бик күҙәткәнем юҡ халыҡта. Нимәне генә әле һуңғы тапҡыр ишетеп үҙем аптырағайным. Уҡытыусыға йыйылышҡа барғанда нимәлер әйтте лә, барып таҡтаға туҡылдатты инде 3 тапҡыр, тф-тф-тф, туҡылдатайыҡ, улай ғына булып ҡалһын тип. Ул беҙҙә лә бар бит инде Рәсәйҙә, берәй ағасҡа барып, я таҡта шундай ағастан булған туҡылдатырға кәрәк тип. Шуны ғына аптыратты, ә бығаса ундай күп суеверия, ырымдар бик ишеткәнем юҡ, шунсама йылдар йәшәп. Англияда да шулай был ағас белән. Бында инглизсә ул touch the wood тигән был фразаһы бар.
шул менә ағасты тоторга кәрәк инде, күз тимәһен өсөн тип. Ҡыҙҙар, нимә әле исемә төшөп ултыра. Беҙҙең ысынлап да Рәсәйҙә үҫкәндә күп тыйыуҙар шундай булды. Бер яҡтан ул һәйбәт инде, балаларҙы үҫкәндә тыйып. Тыйыуын тыялар ҙа бик аңлатмайҙар бит инде төптән ул нимәнән килә, ниңә шулай ярамай тип. Шунан һуң белмәйһең, әле бына беҙ нисә йәш, күпме йәшкә килеп етеп белмәйенсә үҙебеҙ төпсөнөшөп ултырабыҙ бер-беребеҙҙән. Ырымдар ул һәйбәт нәмәлер итеп уйлайым мин. Әммә уларға нисек ышанырға тигән бер кәңәш биргем килә. Беҙ ул ырымдарҙы тик яҡшы яҡҡа йүнәлтергә дип әйткем килә. Сөнки, мәҫәлән, бына шул уҡ сынаяҡ төшөп китте бит инде, бәхеткә тибеҙ. Мәҫәлән, шунан Сәйҙәт ишеткәнегеҙ бармы? Заваркалар өҫкә килеп сыҡһа, аҡсаға тейәләр бит инде. Шундай яҡшы яҡтарға ғына йүнәлтергә һәм шуны үҙебеҙҙең ғаиләбеҙҙә күрһәтергә, аңлатырға. Әммә менә насар булған нәмәләрҙе бик әйтмәҫкә һәм уларҙы үҙебеҙҙең тормошобоҙға һеңдермәҫкә тип уйлайым. Сөнки насар нәмә былай да бар тигәндәй, һәйбәт нәмә күберәк булһын. Һәм ул бит инде башҡа һеңә, менә Физалия, һин әйтеп үттең, күпме йылдар бит инде шуны иҫләп йөрөйһөң, Германияла йәшәһәң күпме йылдарҙа, иҫләйһең, беләһең. Ә менә беҙҙең балалар нимә әйтәсәк, беҙ ундай насар ырымдарҙы әйтеп өйрәтһәк. Мәҫәлән, менә әйтәләр бит инде, уң аяҡтан торһаң, һәйбәт көн үтә тип, һул яҡтан торһаң, насар үтә тип. Мәҫәлән, торған икән бала һул яҡтан, һин нимә һул яҡтан торҙоңмо әллә, кәйефең юҡ тигән булабыҙ бит инде. Эйе тиһә, ул автоматик рәүештә уже көнөм насар үтәсәк тип уйлай. Шуға менә кәйефе һәйбәт икән, уң яҡтан торғанһың, афарин, көнөң һәйбәт үтә тип әйтер. Мәҫәлән, кәйефе юҡ икән, уның тураһында вообще әйтмәҫкә лә. Шундай бер тәҡдимем бар. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ, ҡәҙерле тыңлаусылар, ҡыҙҙар, һеҙ әйтһәгеҙ ҙә була үҙегеҙҙең фекерегеҙҙе. Шул юрауҙар тураһында яҡшы яҡҡа йүнәлтәйек тип әйткем килгәйне. Эйе, дөрөҫ әйтәһең, Диана. Бына Германияла ысынлап та күп ырымдар, юрауҙар уңышлыҡҡа һәм бәхеткә йүнәлтелгән. Әммә теге кире булғандарын да онотмаҫҡа кәрәк, тик уны аңлата белергә кәрәк, фәнни яҡтан нигеҙләй белергә кәрәк. Сөнки уларҙа ла барыбер ниндәйҙер бер ысын булған хәл ята, тик уны беҙ быуындан быуынға күсә килеп онотҡанбыҙ, сөнки ярамай да ярамай тип кенә артабан биргәнбеҙ аңлатмайынса. Ул барыбер теге халыҡ ижадына ҡарай бит инде, ул ырымдар ҙа, хөрәфәттәр ҙә юҡтан ғына барлыҡҡа килмәгән, уны ла белергә тейешбеҙ тип уйлайбыҙ. Тик шул теге кешенең үҙенән тора инде, ысынлап та ышанамы, юҡмы. Мин үҙем дә әйтәлмәйем, ышанаммы, юҡмы тип, минең шул нисәмә ҡабатлайым инде, автоматик рәүештә эшләнелә, сөнки ул башҡа һеңдерелгән, шулай итеп аңлатылмайынса. Ышанырғамы, юҡмы тиһәк тә бит инде, менә иң ҡурҡыныс ырымдар, ҡурҡыныс кавычках, ул бит инде ҡара бесәй юлыңды үтһә, тоҙ түгелһә өҫтәлгә, уны ышанамы, ышанмаймы, әммә һәр бер кеше ул ошо хәлгә иғтибар итә. Шуға ла ырымдар бар, һәм улар булһындар тип уйлайым. Беҙҙең менә шундай матур тема килеп сыҡты, ҡыҙыҡ булды. Англияла, Германияла, Рәсәйҙә башҡорттар араһында ниндәй ырымдар бар икән тураһында һөйләштек бит инде. Шуға ла улар булһындар тип уйлайым, әммә күберәк, әлбиттә, позитив яҡтан һәм күберәк үҙенә ышаныс килтергән, көн һәйбәт үтәсәк дигән ышаныс килтергән ырымдарға күберәк иғтибар итәйек тип уйлайым. Дөрөҫ. Һәм Диана, әйтәһем килә. Беҙ әйтәбеҙ, Рәсәйҙә ҡара бесәй һинең юлыңды үтһә, уңышһыҙлыҡҡа, әммә бында Англияҙа ул һинең юлыңды киҫеп китһә, ул уңышҡа. Англияҙа һымаҡ, әйҙәгеҙ ҡара бесәйләрҙе позитив яҡтан ҡарайыҡ. Ҡара бесәйне күрһәк, ул һинең эштәрең уңышлы килеп сыға тип әйтәйек. Бик ҡыҙыҡ. Рәсәйҙә беҙҙе ҡурҡытырға тырышҡандар кеүек күберәк. Ә һеҙҙең яҡтарҙа, менә Европа илдәрен алһаң, киреһенсә кешеләрҙе яҡшы яҡҡа йүнәлтелгән ырымдар күберәк һымаҡ. Эйе, беҙҙә ысынлап та күбеһенсә күп бәхеткә, уңышлыҡҡа йүнәлтелгән ырымдар күберәк, йәки символдар шундай. Бына ҡара бесәй тураһында бында немецтар ҙа бик ышанып битмәй, ишеткәнем дә юҡ, уны беләләр, әммә шулай итеп ҡурҡып, ситкә тайпылған кеше әлегә осрағаным юҡ. Мин үҙем дә бик ышанмайым ул ҡара бесәйгә. Тыныс ҡына ҡарайым, тоҙ түгелһә лә, үҙемдең дә шул теге бер сәйер яҡтарым барыбер бар инде, ныҡ башҡа һеңгәндәрҙән. Уныһын әйтеп үттем. Ҡәҙерле тыңлаусылар, ҙур рәхмәт һеҙгә, беҙҙе тыңлағанығыҙ өсөн, беҙҙең менән булғанығыҙ өсөн. Проекттың һәйбәт кенә башлап киттек, беҙгә ярты йыл булып килә. Шуға ла беҙҙең подкасттар ҡыҙыҡ темалар бар, һәм әлбиттә һеҙҙең ҡатнашыуҙарығыҙҙы көтөп ҡалабыҙ. Алда әле беҙҙең бик күп төрлө ҡыҙыҡ шәхестәр буласаҡ. Шуға ла беҙгә комментарийҙарығыҙҙы яҙһағыҙ, кемде күргегеҙ килә беҙҙең ҡунаҡтар араһында, ниндәй темалар һеҙҙе ҡыҙыҡһындыра, шундай кире бәйләнеш һеҙҙән көтөп ҡалабыҙ.
Һәм дә ырымдар тураһында яҙып китегеҙ үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе. Улар бармы һеҙҙең тормошоғоҙҙа, ышанаһығыҙмы? Һәм иң ныҡ ҡулланған ырымдарығыҙҙы бында комментарий я Инстаграмдың аккаунтында яҙып ҡалдырһағыҙ, беҙ һеҙгә бик рәхмәтле булырбыҙ һәм бик ҡыуанырбыҙ һеҙҙең комментарийҙарығыҙға. Шулай итеп, һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Ҡыҙҙар, һау булығыҙ. Һау булығыҙ, рәхмәт. Күрешкәнгә тиклем. Күрешкәнгә тиклем.